Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, tubaabu karoo tili 19, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Imam Ceesay le bulu. Imam Ceesay a be siiriŋ Amerika bankoo le, ka ate le diyaamuta, anduŋ fanaŋ kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le kii, President Barrow ye, ka a yitandi a la ko bankoo diŋolu fele be toorariŋ, bankoo la naafuloo be tiɲaa kaŋ, anduŋ munnu be a tiɲaa kaŋ, wolu le ɲaatonkoolu ti munnu ye a loŋ ko wolu le be bankoo la ɲaatonkayaa kaŋ. A be diyaamu kaŋ ate Imam Ceesay. A ye yitandiroo fanaŋ ke Imam Ceesay ko moolu ye continuer ka diyaamu, moolu munnu ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ, anduŋ i ka diyaamu muŋ na, wo lemu bankoo la ɲaatotaa ti, aniŋ bankoo diŋolu la tankoo. Naafuloo miŋ ye a loŋ ko wo le ka tiɲaa, anduŋ munnu ka a tiɲaa, wolu lemu bankoo la ɲaatonkoolu ti. Ko moolu munnu be diyaamu kaŋ, i kana dee, i ye continuer ka diyaamu baawo hani kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye siloo miŋ fanaŋ tu jaŋ, wo leŋ ka bula diinoo nooma, aniŋ fanaŋ Kuraanoo ye muŋ sabatindi, wo leŋ ka kacaa moolu fee waati wo waati ka i hakkiloolu bulandi kuwolu la munnu ye a loŋ ko wolu le be keriŋ hani diinoo kono. Wo kamma la, a be diyaamu kaŋ moolu munnu ye a loŋ ko wolu le moolu ti ka diyaamu bankoo la kuwo to, aniŋ tiɲaaroo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke bankoo la naafuloo ti, ko i kana tayal. Aniŋ fanaŋ i kana jusuboo, i kana fanaŋ je ko i be diyaamu kenseŋo la, bari i si continuer ka diyaamu a maana. Ala be naa kayiroo dundi la wo kuwo kono le fo itelu lafita muŋ na wo si soto noo. Ate Imam Ceesay ye saataroo ke. A continuer-ta a be a buloo coodi moolu la munnu ye a loŋ ko wolu le be bankoo la naafuloo tiɲaa kaŋ, a ye i danda la ka a yitandi i la ko hani alaahira i be ɲininkaa la, bankoo la naafuloo ye a dundi daamiŋ to. Ate Imam Ceesay a ye wo saata. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ ne kono, ŋa jiibeeroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wo le fo. Tenturoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu munnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. M baadiŋolu, ali baadimmaa le miŋ ti Imam Ceesay. N naata bii puru ka naa n na bankoo ɲaatonkoo ka advice, wo le mu ka daaniroo ke a bulu ka a yaamari kuwolu la mennu ye a loŋ ko wo be bankoo kaŋ. Kaatu moo morondiŋ niŋ i marata kuu la bankoo kaŋ, sako moolu kaŋ, moolu mennu lamoyi, a bee be yaamarilaalu kontoolu le kono, alimaamoolu fanaŋ be wo le kono. A meeta baake m maŋ finti naŋ puru ka diyaamu Gambiya la kuwo la, n na dookuwo keeɲaa kamma la. Bari feŋo ferendiŋ be keeriŋ, n ka bo a kalama le, aduŋ n ka a moyi le fanaŋ, n ka kuwolu fanannu lamoyi le. Meŋ be Gambiya bii, a kuwo balafaa warata baake, aduŋ a ye dewoo fanaŋ sii le. A maŋ moo morondiŋ sila, aduŋ a maŋ moo morondiŋ fanaŋ soo la bankoo kaŋ. Woto ite maarii maŋ lafi i faŋo la, aduŋ i maŋ lafi wo bankoo fanaŋ na saama, a si ke bankoo ti, daameŋ ye a loŋ ko i diŋolu aniŋ i mamariŋolu, aniŋ i la saamoo moolu si baluu noo bankoo meŋ kaŋ. A sotota Gambiya bankoo kaŋ, n na bankoo fondinkewolu bee muumee la, i ka bankoo bula. I maŋ jikoo soto koteke Gambiya bankoo la karoo la, walla Gambiya ka taa alihaaloo meŋ ɲaama. Walla Gambiya ka taa alihaaloo meŋ ɲaama. Wuluulaalu jikilateyita, baadiŋolu jikilateyita, bankoo moolu jikilateyita, hani luntaŋolu mennu be bankoo kaŋ, i bee muumee la jikilateyita. Aduŋ kuwo niŋ a maŋ tara taakuu kaŋ, mennu ye a loŋ ko i ɲanta ka kuma, moolu ye i la kumoo moyi, wo lelu ɲanta ka finti ka diyaamu. Wo lelu ɲanta ka finti ka diyaamu. N ka kiilaa ɲimmaa la hadiisoo, sallallahu alayhi wa sallam, n ka a karaŋ ali ye, n ka a sayinkaŋ, sayinkaŋ. Mansa Tallaa la Alkuraanoo fanaŋ, n ka a taa n ka a karaŋ ali ye, n ka a fasari ali ye. Ala Taalaa ko, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Ali tolu moolu mennu dankaneyaata Mansa Tallaa la, ali silaŋ a la. Ke deyi ka kuu je meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, a be taama kaŋ jamaa kono, a be jamaa tiɲaa kaŋ. Jamaa la naafuloo be tiɲaa kaŋ, jamaa la siiɲaa be tiɲaa kaŋ, jamaa la jikoo be tiɲaa kaŋ, jamaa la feŋo be tiɲaa kaŋ, a be kasaaroo kaŋ. Moolu la karoo la mennu ye a loŋ ko ali faŋolu le mu, ali ye i sindi ali ɲaato, walla ali ye i bula kuwo kurundiŋ na. Kaatu ɲinnu le mu moolu ti mennu ka koroosi jamaa kono, ɲinnu le mu moolu ti fanaŋ mennu ka koroosi Mansa Tallaa la karoo la. Moo kenseŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara kuu kunna, i maŋ moolu la hakoo soto. Niŋ n ko i maŋ moolu la hakoo soto, moo buka i joo suutoo la, moo buka i joo tili la, Wolu mu moo le ti mennu ye a loŋ ko i ye feŋ wo ferendiŋ ke, wo mu konoto diyaa le ti, niŋ i ye a ke ɲiiɲaa la karoo la, wo le mu fanka daŋo ti, n ka a fo meŋ na fanaŋ ko tabarru'u. Wo le mu moo ti fanaŋ, n ka a fo meŋ na nabii kaŋo to ko moo meŋ volonteerta a ye kuu ke, a si moolu nafaa. Ala Taala ko, ali si tooɲaa fo, qulu qawlan sadidan, ali kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a seneyaata, aduŋ tooɲaa be a koto fanaŋ. Ali kana cootiroo ke, ali kumoo fo a ye seneyaa set, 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 set. Meŋ be kuruŋyaa la, ali a kumandi, ali ye a fo a ye ko i be kuruŋyaa la, a be a ke kaŋ dinkiraa meŋ to, fanaŋ ye wo dinkiraa fanaŋ yitandi moolu la. Ɲiŋ ne ye a tinna bii, n naata puru ka ɲiŋ kutuboo ɲiŋ dadaa, puru ka n na bankoo ɲaatonkoo ka a kacandi. Kaatu wo laahidoo ŋa wo le taa ɲoo ye. Kuwolu la mennu ye a loŋ ko i ka a yaamari a la, a maŋ ke kuu ti meŋ si bankoo bondi masiiboo kono. I ka a yaamari kuwolu mennu la, mennu ye a loŋ ko a be itolu feeboo la, wo maŋ bankoo moolu nafaa feŋo ferendiŋ na. Aduŋ, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, n be a samba la naŋ, n be feŋo ferendiŋ fo la jaŋ, wo moolu la palaasoo aniŋ i ye dookuwo meŋ taa, n be diyaamu kaŋ wolu la. I faŋolu kuŋo aniŋ i la adamadiŋyaa haajoo, nte daa maŋ tara wo to. Bari ŋa dookuwo meŋ dii i la, n ka i joo la, anduŋ ŋa fisamanteyaa fanaŋ dii i la ka tambi ntolu faŋolu la. Wo kaŋ ne mu, wo le ye a tinna ŋa ɲantoo soto komeŋ ko banku diŋo be ɲaameŋ, n si naa ŋa kuma, aniŋ n na makaamoo fanaŋ kamma ko alimaamoo be ɲaameŋ. Ɲiŋ moolu, foloo, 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 a be president la advice kono, Minister of Tourism. Ɲiŋ Minister of Tourism maŋ tara a la dookuwo la. A ye sanji 7 sii, tourist bundaa bee tiɲaata, kuu maŋ tara jee. A maŋ tara tourist bundaa dadaa kaŋ, aduŋ a nene buka finti, a ye diyaamu a kuwo la. Niŋ i be ate moyi la waati wo waati, a ka diyaamu meŋ na wo le mu politikoo ti, aniŋ president faŋo la politikoo kuuɲaa ka taa ɲaabii le, aniŋ a la patiyo. Meŋ ye a loŋ ko patisiyanoolu sotota le, anduŋ tukuŋ fanaŋ, moolu sotota mennu ye a loŋ ko itolu le mu patiyo la militanoolu ti. Moolu sotota mennu ye a loŋ ko i ko wolu le mu campaign manager ti, wolu marata patiyo ma. Minisita la mune haaji be patii la kuu to? Minisita la mune haaji be patii la kuu to? Minisita ɲanta diyaamu la meŋ na niŋ a fintita, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a marandi meŋ na, aniŋ a ka joo meŋ na, daliiloo meŋ na, aniŋ muŋ ne mu a la dunoo ti, aniŋ Ala Taalaa teema, aniŋ moolu teema. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko, ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan. Ala Taalaa ko niŋ ali ye a ke, a ka ali la kuwolu le beteyandi, ali la harijewo firiŋ, a ye barakoo dundi ali la kuwolu to, a ye barakoo dundi ali la kuwolu taamaɲaa to. Ɲiŋ maŋ tara dookuu la. N hakiloo be a kaŋ 2016 ka taa 2017, kodi jamaa baa le naata Gambia pour tourism sector. Ɲiŋ minisita ɲiŋ ye bankoo bee yaayi, ka loojoolu taa ka i taamansee bankoo kaŋ, aniŋ tourist bundaalu dameŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka taama bankoo kaŋ. Wo kodoo taata miŋ, wo kumoo faata, moo nene buka wo moyi a la. I ka meŋ moyi ate la, wo le mu patii kuwo ti, aniŋ peresidaŋo la kuwolu bi taa ɲaadii le. Wo maŋ peresidaŋo faŋo maakoyi. Ɲiŋ ne le ka tookuyaa sii i ma, ɲiŋ ne le fanaŋ ka a tinna moolu ka kumoo bee fo i ma. Ɲiŋ ne le ye a tinna moolu ka kumoo bee fo i ma. Ɲiŋ Minister of Tourism fanaŋ, ɲiŋ tribalism meŋ be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, ate le ye a dundi jee. Kaatu n hakiloo be a kaŋ 2017, peresidaŋo la taamoo kono, i taata fo Badibu. Moo meŋ foloo ye a daa yele ka Mandinkoolu tooɲee jee siyo kamma, wo keta ate le ti. Biriŋ wo waatoo ɲiŋ dimbaa maŋ faa, fo a sunta n na kolusonoo la tiɲaa la. Kolusonoo ɲiŋ, ntolu bee le ye a loo, m bee le ŋa keloo ke a kamma, m bee le ye n niyo laa a kamma. M bee le ye n niyo laa a kamma puru ɲiŋ kolusonoo si soto. Aduŋ ate maŋ kuwo kurundiŋ ne taamandi ɲiŋ kolusonoo to, biriŋ a bota moo tomboŋo to. Fo a ye bankoo meŋ bula, a taata sii Senegal, kuwo bee beteyaariŋ wo tumoo le ŋa naata. Ɲiŋ moo ɲiŋ ɲanta bo la ɲiŋ palaasoo to le, peresidaŋo ye moo sindi jee meŋ ye a loŋ ko a si bankoo kuwo topatoo. N na fondinkewolu la ɲiŋ janjaŋo duniyaa bee kono, a maŋ fo a ko. Minisita dantaŋ nelu be jee, wolu le ka fondinkewolu la kuwolu topatoo bankoo kaŋ. N ye a fo ali ye, ali ye a moyi. Ali be kaawakuuyaa la baake, ka a fo ko alimaamoo wo le ka ɲiŋ kumoo fo, meŋ maŋ ke politicienoo ti. Meŋ ka fondinkewolu la kuwo beteyandi bankoo kaŋ, wo le mu Minister of Youths ti, aniŋ Minister of Tourism. Minister of Interior fanaŋ daa be jee. Kaatu ɲiŋ ne le ka moolu employ police, Itolu le ka moolu employ security. Wo fanaŋ daa be ɲiŋ kuwo ɲiŋ to le. Ɲiŋ minisita bundaa saboo, niŋ i maŋ kaati banku meŋ kaŋ doroŋ, wo bankoo la kuwo buka taa. Ɲiŋ ne le maŋ kaati Gambia bankoo kaŋ, Minister of Youth, moo nene buka wo diyaamu kaŋo moyi. Moolu ye a diyaamu kaŋo moyi doroŋ, biriŋ electionoo naata, a ko a lafita ciyamaaniyaa. Bari janniŋ wo be sii la, moo buka a la maakaŋ je, moo buka a la kuma moyi, moo buka a la kata fanaŋ je. Minister of Tourism, wo ka a ye teye la jana, nte mu campaign manager le ti. Nte maŋ kuu soto, mansakundaa ye dookuwo meŋ dii n na. Ɲiŋ ne le ka fondinkewolu maakoyi, ɲiŋ ne le maŋ i la dookuwo ke Gambia, wo le ye a tinna Gambia fondinkewolu bee be fintoo la bankoo kaŋ. Silaŋ niŋ i ka taa i ka a fo president ye ko, i ye taa moolu bayi mennu ye a loŋ ko oppositionolu le mu ti. N ka naa a moyi fanaŋ i ka a fo ko, moolu mennu ka a fo ko, nte maŋ tara dinkiraa to, ɲanta wo lelu bayi la. Wo le mu kumoo ti, i ɲanta wo le fo la. N ka tuŋ ko, civil servantoo maŋ ɲaŋ na ke la politicienoo ti. Civil servantoo maŋ ɲaŋ na tara party to, moo bee ye wo loŋ ne, wo le be duniyaa dinkiraa bee. Niŋ wolu ko i maŋ tara dinkiraa to, moo maŋ ɲaŋ na wolu taa kete la wo la. Mennu ɲanta bayi la, wo lelu mu moolu ti palaasoo diita mennu la, i maŋ tara i la dookuwo la. Bari i be politikoo taamandoo la. Ɲiŋ minisita dantaŋolu mennu ŋa i fo, ɲiŋ ne mu masiiboo ti n na bankoo kaŋ, ɲiŋ ne le ye a tinna n na fondinkewolu bee be faa kaŋ baalu kono ka finti bankoo kaŋ, ɲiŋ ne le ye bankoo bee jikilateyindi. Kaatu Minister of Tourism niŋ a ye a la dookuwo ke, a ɲanta fondinkewolu employ la meŋ be siyaa la moo 4000 ti. Minister of Interior niŋ a ye a la dookuwo ke, a ɲanta moolu employ la meŋ ye a loŋ ko i ɲanta moo 2000 sii la ɲiŋ security bee kono. Kuwo ɲanta ka taa ɲiŋ alihaaloo le ɲaama. Minister of Youth niŋ a ye a la dookuwo ke a ɲaama, Gambia la sport kuuɲaa ɲanta beteyaa la, aniŋ fondinkewolu ɲanta duŋ na siloo meŋ na, wo ɲanta ke la a la katoo ti le. Teŋ nuŋ bii m be dinkiraa meŋ to, Gambia fondinkewo te finti noo la Gambia kono. Kaatu niŋ moolu ye sooloo soto, i ye dookuwo soto, i maŋ kuu soto si meŋ ke niŋ a maŋ ke ka sabati i la bankoo kaŋ, ka i la ɲantoo taamandi. Ɲiŋ minisitaalu, ɲiŋ nelu maŋ tara dookuwo la bankoo kaŋ. A bee be politikoo le. A bee be politikoo le. I ye wo le kummaayandi kaatu wo politikoo, itolu ye a miira wo le be i la palaasoolu tanka la. Niŋ i ka peresidaŋo seewandi, i ka kumoolu fo a ma, i ka kuma diimaalu fo a ma, i ka kuma kendoolu fo a ma, ite la palaasoo, i ye dookuu ke, i maŋ dookuu ke, ite be i la palaasoo tanka la le. Wo maŋ ɲaŋ na ke la, wo buka ke duniyaa banku kiliŋ to. Palaasoo niŋ i ye a dii i la, niŋ i maŋ a taamandi, i ka i bondi jee le, moo ke jee, meŋ ye a loŋ ko a si wo palaasoo samba noo. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. N kiilaa ye a fo صلى الله عليه وسلم، من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Niŋ ali ye kuu kuruŋo je a be taama la bankoo kaŋ, kuwo meŋ ye a loŋ ko a maŋ kuu alihaala maa ke, ali wuli, ali ye a fo, ali ye maakaŋo ke a kuwo la, a ye bo. Ɲiŋ ne ɲanta ke ke. Minisita dantaŋo meŋ m naa wo kaŋ tukuŋ fanaŋ, wo le mu n na Minister of Finance. Ɲiŋ Minister of Finance mu tiɲaarilaa baa le ti, aduŋ moo le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko a la palaŋo ka kuruyaa baake puru Gambia bankoo ye aniŋ Gambia moolu ye. Moo buka bankoo kodoo taa puru ɲiŋ kamma, moo kiliŋo la baluu kuuɲaa kamma. Sako moo meŋ ye a loŋ ko a la kuwo bee beteyaata, wo buka ke. N ka meŋ moyi, wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo feŋo bee be naa lafaa la, a la palaanoo bee ka bo ate le bulu. Niŋ bankoo feŋo bee lafaata, duniyaa daa wo daa i ka a fo le ko 1 percent, 2 percent, feŋolu daa ye lafaa wo la, walla taxoo ye lafaa wo la. Bari 30 percent ka taxoo lafaa wo la, m be kuraŋo kuwo kono aniŋ jiyo. M maŋ bo wo kono fanaŋ, tukuŋ fanaŋ moolu la baluwolu be koleyaariŋ, ka naa murutu tukuŋ fanaŋ ka bankoo feŋolu daa lafaa. I ye a loŋ, wo maarii ɲolu buka i miira moolu la baluuɲaa la, aduŋ a bee ka bo ɲiŋ minisita le bulu. Ɲinnu la keeɲaa jawuyaa faŋo i be a taa la meŋ na, ɲiŋ bili labaŋo meŋ naata teŋ, misaali fee le, ex-president la biloo. Wo ɲoŋ bili jawoo, a ɲoŋ bili mantoorariŋo, a ɲoŋ bili miira baloo, a namanaŋ soto duniyaa dinkiraa to. A namanaŋ soto duniyaa dinkiraa to. I ka a loŋ ɲiŋ ne la ko tubaabu karandiŋo le kalabanteyaata, tubaabu karandiŋo le kototoo kuyaata. Ntolu namana loŋ Gambia bankoo kaŋ ko emergency biloo, wo ka soto le meŋ ye a loŋ ko suuto kiliŋ ne ma a ɲanta duŋ na kuwo bee beteyaa. N diyaamuta constitutionoo kuwo la, i ko i be a diyaamoo la le. Muŋ ne ye a tinna constitutionoo kuwo maŋ taa ka a ke moolu ye ko emergency bill? N diyaamuta agriculture kuwo la, a kuu buka taama. Feŋ wo ferendi niŋ Gambia la nafaa mu, wo namanaŋ ke emergency ti? Fo moo meŋ ye a loŋ ko a ye maraloo ke, a ye feŋo bee soto, wo la saama baluuɲaa ka wo palaanoo dadaa. Miliyoŋolu landita kara la, niŋ ali tolu kuuranta, ali ɲanta taa la i jaara la meŋ na. Wo hakkoo si kuwolu maarii ɲolu to. Ɲiŋ ne ye a tinna, N ka a fo waati wo waati, Afirika mansakundaalu, i buka a koo kuu. Wo mu Ala Taalaa faŋo la jooroo le ti, wo maŋ ke hadamadiŋ na joora ti. Kaatuŋ Ala Taalaa ye meŋ fo, walla n kiilaa ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam, a ko, ittaqu da'watal mazlum. Ali silaŋ moolu la duwaa la mennu ye a loŋ ko ali ye i tooɲee. Tooɲee moolu la duwaa buka boyi Mansa Tallaa yaa. Hadamadiŋo niŋ i ye a kumbondi doroŋ, Ala Taalaa be a la hakkoo joo la i to. A keta misilime ti ko, a keta kaafiri ti, kaatu Ala Taalaa la daafeŋo le mu a ti. Ala Taalaa la daafeŋo le mu a ti. Ŋa naa tukuŋ fanaŋ, meŋ fanaŋ be keeriŋ bii ka moolu wulindi i la fiiri dinkiraalu, ka siloo fanundi beteyaata baake. Wo mu kuu kende baa le ti, nte faŋo nana niŋ moolu ka wo diyaamu le. Bari moolu mennu ye a loŋ ko i be kuu kunna, i ka i la baluwo ke jee, i maŋ dookuu soto, diŋolu maŋ tara dookuu la, i be taa faa la baalu kono. I ye meŋ bondi i la hakkiloo to aniŋ i la matimatoo to puru ka baluu a la. Niŋ i ɲanta wolu bondi la wo to, dinkiraa ɲini i ye i samba jee. Niŋ a tara politikoo maŋ tara a kooma, ali dinkiraa ɲini ali ye i samba jee. Niŋ wo dinkiraa sotota fo a banta, ali ye moolu taa, ali ye i la nambalu taa, ali ye i samba jee. I si a je i si i la baluwo kontinendi, wo moolu mennu be bankoo kaŋ fanaŋ ye hakkoo soto le puru ka baluu. Wo fanaŋ ɲanta ke la wo alihaaloo le ɲaama. Niŋ n bota wo to, ŋa naa Ministry of Agriculture. Wo Ministry of Agriculture maŋ tara feŋo ferendiŋ na, n maŋ beŋo je walla ka kumoo moyi, ka a fo ko Ministry of Agriculture wo le niŋ ɲiŋ idea ɲiŋ naata, puru Gambia moolu be baluu la ɲaameŋ, puru i la baluwo be beteyaa la ɲaameŋ. A maŋ tara sotoriŋ. I ye naa Ministry of Health fanaŋ. Ɲinnu doodoo maŋ ɲaŋ na soto la bankoo kaŋ, moolu mennu be a ɲaato, niŋ politikoo maŋ tara a koto, i ɲanta diyaamu la i ye le walla i ye i bondi jee, i ye moo kotoolu ke i dinkiraa to. Ɲinnu le mu kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata Gambia bankoo kaŋ bii. N na dindiŋolu la faabaa kono ɲiŋ minista dantaŋolu le mu. Minister of Tourism maŋ tara a la dookuwo la, Minister of Youth maŋ tara a la dookuwo la, Minister of Interior maŋ tara a la dookuwo la, ɲinnu bee be politikoo la. N be ɲiŋ temboo meŋ to saayiŋ, a bee be wuloo kono, i ye i la ofisoolu bula. Ɲinnu le mu bankoo technicienolu. Technicienolu, wolu buka police ka a fo ko i be parti le to. Mennu ɲanta bondi la dookuwo la, wo le mu ɲiŋ moolu ti. A maŋ ɲaŋ ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko opposition mu. Ntolu bee tarata opposition yaa la nuŋ. Niŋ presidentwo faŋo, n be ɲiŋ bankoo ɲini la waatoo meŋ, ntolu naata bee mu opposition le ti. Niŋ a tara opposition yaa maŋ soto, fo diŋ ɲiŋ palaasoo n be a soto la le bii baŋ? Wo te soto la. Banku diŋo buka fija ɲiŋ na, ka a fo ko a ka mansakundaa le support, walla a buka mansakundaa support. Wolu fanaŋ na hakkoo le mu wo bankoo kaŋ puru ka baluu jee. Ko alitolu mennu be cabinet ministre yaa la, ko alitolu mennu be palaasi koteŋolu to, permanent secretary yaa la, ali ye hakkoo soto ɲaameŋ ka baluu wo bankoo kaŋ, Ala ye wo hakkoo le dii wolu fanaŋ na wo bankoo kaŋ. Moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na bayi la a la. Niŋ a keta a buka beteyaa dinkiraa to, aduŋ moolu la kuwolu fanaŋ buka beteyaa. Ɲinnu le mu dinkiraalu ti bii, ŋa dinkiraalu mennu je ɲiŋ ministalu, ɲinnu maŋ ɲaŋ na tara la ɲiŋ palaasoo to. Minister of Tourism, a maŋ tara dookuu la. Niŋ a fintita banta, waati wo waati niŋ a ye a daa yele, bankoo moolu si kamfaa. Bankoo kaŋ ne bumaŋ walla bankoo ye banta le la. Kuwo beteyaariŋo hadamadiŋo to jikoo, wo le mu hadamadiŋo ti, niŋ jikoo maŋ beteyaa doroŋ, wo maarii maŋ beteyaa. A naata murutu kuŋ fanaŋ a keta fo waramoo baa ti. Ɲiŋ 2 weeks o kono le mu ŋa a la interview je, a maŋ ke interview ti faŋ, i ye a kumandi commissionoo le ɲaa la. Aduŋ wo commissionoo ɲiŋ presidentwo le ye a londi. Wo presidentwo ɲiŋ a ko a ka wo le faasaa, aduŋ a ka wo le fanaŋ buuɲaa. A ka diyaamu commissionoo moolu ɲinnu kaŋ ɲaameŋ, i si fawwaroo je a la karoo la, i si faratoo je a la karoo la, i si kuwo bee je a la karoo la, i si yendaa je a la karoo la. Niŋ a tara presidentwo ye commissionoo londi, wo ka moo koteŋolu kumandi ka naa i ka kumoolu jaabi. Ite meŋ mu minista ti, atolu mennu ka luwaa dadaa, atolu mennu be luwaa kunto. Muŋ ne ye a tinna ite te naa i niŋ fammajiyo? N nana diyaamuta nuŋ Qaruna la kuwo la, n nana diyaamuta nuŋ Luqman na kuwo la. A ye a fo a diŋo ye le: ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Niŋ i be diyaamu la moolu ye, tamoo ka a la saɲoo ye wulindi. Ala, ɲiŋ fanaŋ bee be a la alihaaloo kono le. A be sari la, a be wuru la moolu kaŋ. A ka diyaamu commissionoo moolu ye ɲaameŋ, niŋ i ko i ye ɲiŋ mu minista le ti, i te soŋ na wo la. Hani moo kunfaariŋo, moo kendoo bankoo kaŋ te wo maaɲaa ke la. Kaatu Ala Taalaa ko إنك لن تخرق الأرض. I si i tuu ɲaa wo ɲaandiŋ, bankoo te wo soo noo la. I si i tamoo fanaŋ laa ɲaa wo ɲaa, i si i soo wulindi ɲaa wo ɲaandiŋ, i la jaŋayaa te konkoo sii la. Ɲinnu le mu moolu ti mennu be ntolu la bankoo ɲaato, ntolu ko n na saamoo be ɲinnu le bulu. Wo le ye a tinna n na bankoo bee be tiɲaa kaŋ. I naata murutu kuŋ fanaŋ, i maŋ sila Ala la. I maŋ sila Ala Taalaa la. Niŋ moo silata Ala la, Ala maŋ i miira kuu kote la, a ka i miira a la kaburoo le la saama. I ye naa muru i ye diŋo employ ite faŋo la dinkiraa to. I ye naa muru moolu mennu ye a loŋ ko interest, you know, peopleolu le mu i ti bankoo kaŋ, wolu le mu influence peopleolu ti. Ali ye wolu dundi tourism sector to, i maŋ tara dookuwo la, fo ka moolu la bankoo kodoo taa ka a domo. Moo kiliŋ te ali kono meŋ ye a loŋ ko a la kodoo le mu ɲiŋ ti, bankoo bee la kodoo le mu. Janniŋ ali be feŋolu daalu lafaa la moolu ye, Yelitenda dinkiraa meŋ ye a loŋ ko ali ko ali ye a luwaasi, wo kodoo taata mintoo le? Wo kodoo, wo dunta mintoo le? Ali ye Yelitenda feriyo, i la Bamba tendaa, wo meŋ ye a loŋ ko a luwaasita, ali ko ali ye a ke koroo le kamma, wo kodoo taata mintoo? Muŋ ne be a tinna feŋolu daa be lafaa la moolu ye, ka taa fo 30% tukuŋ fanaŋ? Fo moolu la baluuɲaa, wo te koroosi noo la baŋ? Wo moolu maŋ ɲaŋ na balafaa soto la baŋ? Moo morondi niŋ i ye domoroo ke, i konoo faata walla i ye miŋ, i ɲanta i miira la i ɲoo fanaŋ na. I ɲanta i miira la i kaŋ. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. N kiilaa ɲimmaa ye wo le fo sallallahu alayhi wa sallam, n na liimaaniyaa te kamali la, n na misilimiyaa te kamali la, fo ŋa n faŋo je ɲaameŋ ŋa moo koteŋolu je wo ɲaama. N baadiŋolu, ŋa ɲiŋ ne soto Gambia kuwo to, n ko n si naa puru ka n na miiroo fo jee meŋ be keeriŋ. Bankoo ɲanta le ka dookuu, a ɲanta ka taama ɲaameŋ. Niŋ ali taata duniyaa kono taamoo la, niŋ i ye a je Ala Taalaa ko, فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلكم. Ali taama duniyaa kono, ali ye a jiibee, ali ye a je muŋ ne keta moo koteŋolu la ali la duniyaa ɲiŋ fanaŋ kono. فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Ali taama duniyaa fanaŋ kono, ali ye a jiibee, Ala la kuwolu ka faliŋ faliŋ ɲaadii le, moolu ka i la kuwolu taamandi ɲaadii. Sansaŋ sansaŋ ali bota naŋ tripoo la ka bo naŋ Saudi Arabia. Saudi Arabia mu misilime bankoo le ti, feŋ te i bulu niŋ a maŋ ke oyeloo ti. Bari a jiibee i la bankoo dookuu ɲaameŋ, a daa ali ɲaa ka wolu je le, ali ye i la siloolu je, ali ye i la moolu je, i be sabatiriŋ ɲaameŋ. Bari Gambia tubaabu karandiŋolu le konotoo kuyaata, Gambia tubaabu karandiŋolu le ŋaniyoo jawuyaata. Niŋ i bota naŋ wo dinkiraalu to doroŋ, i bulata i la motoolu kono, ɲinata ka a fo ko n bota dinkiraa meŋ to, ŋa wo je ɲaameŋ, ntolu fanaŋ na jaŋ ɲanta ke la wo le ɲaama. Ɲanta ka sila Ala Taalaa la, n ka meŋ fo, ŋa a taamandi. Niŋ ŋa tasabaayolu sika n buloo kono, n be yaayi la n beedoo kono, meŋ fanaŋ be keeriŋ, wo ɲanta tara la n na hakkiloo. Ali baadimmaa le mu ɲiŋ ti, Imam Ceesay, n be duwaa la bankoo ye kayiroo la, n be duwaa la ɲaatonkoolu fanaŋ ye kayiroo la. Ɲiŋ mu yaamaroolu ti ka taa peresidaŋo ye, a ye sii hakkiloo tu moolu to mennu be i dandaŋo la. I ka meŋ fo i ye wo maŋ tara keeriŋ. Mennu ɲanta bayi la dookuwo la, wo le mu. Moolu ripootita le auditoolu la karoo la. Auditor general ye moolu mennu ripooti, ɲiŋ ne le mu moolu ti i ɲanta muru la mennu kaŋ ka i bayi. Wo le ɲanta bayi la, a maŋ ke oppositionolu ti. Oppositionolu maŋ mara feŋ ferendiŋ ne maŋ ba bankoo kaŋ. I maŋ tara kuwo kurundiŋ kunna. Mennu ye a loŋ ko i be i la kabinetoo kono, i be ɲiŋ kodoo bee tiɲaa la. Biriŋ Minister of Tourism, Minister of Youth, Minister of Health, Minister of Agriculture. Ɲiŋ ne le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ɲanta bayi la. Ɲiŋ ne le fanaŋ ɲanta accountable. Ɲiŋ ne le mu moolu ti i ɲanta accountable. Opposition yaa wo halaalayaata bankoo kaŋ ne, luwaa ye a halaalayaa le, aduŋ Ala Taalaa fanaŋ faŋo ye a halaalayaa le, ka moolu tilindi mennu ye a loŋ ko moolu ye i je ko itolu le be maraloo la puru i si i kooma jiibee. Aduŋ kayiroo le fanaŋ mu a ti daa wo darandi. Ali baadimmaa le mu ɲiŋ ti, Imam Ceesay, Alamaa Mansa Tallaa ye n so kayiroo la بمن الله وكرم الله وجود الله. M baadiŋolu, m beelu ye a moyi kumoo muŋ ye a loŋ ko Imam Ceesay wo le fo. Ka a tentu doroŋ ka a jayi, ka a fo a ye ko, baraka baake. Baawo waati wo waati a la kibaaroo, walla a la diyaamoo ka nafaa le ke bankoo diŋolu ye. Bankudiŋ kende wo bankudiŋ kende ŋa Imam Ceesay la diyaamoo moyi doroŋ, i si a loŋ ko i be nafaa, i be wo le tomboŋ na kuwo ɲiŋ kono. Anduŋ fanaŋ a ka a la waatoo miŋ taa, ŋa m bee ye a loŋ duniyaa maŋ tara diyaariŋ, haajoolu be siyaariŋ baake. Ka a tentu doroŋ ka a jayi, a ka effortolu muŋ bee ke, ka loo bankoo la kuwo to, ka yaamariloo ke, ka moolu suusundi kuu kendoo kaŋ, ka n fatandi fanaŋ kuu jawoo la. Wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a bee mu jikoo le ti a la karoo la. M be a tentu la wo fanaŋ kaŋ ka a jayi, m be siimaayaa baa duwaa la a ye, aniŋ moolu muŋ fanaŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ siifaa bee kaŋ. Bankoo diŋolu mu i ti, ka i tentu ka i jayi, moo mu i too niŋ kontoŋ kendoo la, n na ali baadimmaa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake. Ala lamoyi kuu ɲimmaa la.